Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kichingsong, kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tei waisa ma phaiphiyokha Kwthwini Sampili Kokborok movie no twiwi tei waisa explain khainani. Tamni hinkhe norok in video no puilani simi paithak jora nai tongdi tei kaham khe bujiwi mannai in video o tamo explain khaijaknai, oborok norok in video ni bisingtwi kaham kheno sawi mannai. Tei nai tongdi norok in video no puilani simi paithak jora. Hinkhe bayapsong chwng tabuk puilano saimanlainai, thangnai 10 September o tangwi o Kwthwini Sampili Kokborok movie abo release wngnani tongmani, tangwi release wngliya, tamo wngkha eba khe problem tamo, aborokno bo chwng in video ni bisingtwi kaham kheno sawi manlainai. Puila o ang kaisa norokno update bo rikha tei Kwthwini Sampili ni Kokborok movie no explain bo khlaikha tei buphuru release wngnai aborok bo sawi khna rikha. Haiphano tangwi release wngliya, aborok chwng in video ni bisingtwi kaham kheno sawi manlainai. 10 September o release wngnani tongmani tangwi release wngliya. Ang Kwthwini Sampili Kokborok movie no explain khaimani o video o phaiwi chini takhuk Samir, chini Sugom Film Production YouTube channel ni owner bo phaiwi ano o video ni tola o comment box o comment khai sapaikha, norok nugwi mankha kaham kheno. Sorry, 19 September 2022 si final release wngsinai Rabindra Bhuban Hall number 1 o. 10 tarik o government ni program ni bagwi hall cancel wngwi thangkha, aboni bagwi nakardi. Hinkhe bayapsong norok kaham kheno sawi mankha na, in video ni bisingtwi Kwthwini Sampili Kokborok movie tangwi thangnai 10 tarik o release wngnani tongmani release wngliya, government ni program tongmani bagwi hall cancel wngwi thangkha hwnwi bo ano comment khaiwi sao, aboni bagwi ang in video no tei waisa ma banokha. Hinkhe bayapsong norok jodi Kwthwini Sampili Kokborok feature movie no nainani hinkhe norok thangwi naidi, tei Rabindra Hall bwskango no ticket bo mannai, tei norok online bai bo ticket booking khaimano, ang ani video ni description o borokni contact number rok riwi rinai. Hinkhe bayapsong in video ni bisingtwi tamo sawi mankha norok comment box o comment khai sadi, tei video no chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi tei norokni logi rok bai share khaidi. Hinkhe bayapsong norok jodi tabuk phano ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi, tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni se swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tinini bagwi aswkno, haino hai malai phinai norok bai kwtal update ni bisingtwi, tei norokbo jotono kaham kwrwngno tongdi.